Mbani? Uvule yini? Ngena. Oh, hawu mamfundisi. Mamfundisi okwenzani? Yho. Sokwenze njani? Ungeze ungazanto awukwazi wena mama ukuthi ukwenze njani. Ngiliphethe kahle njengabantwana bebandla lapha. Yinto elimbonga ngayo leyo. Ini? Yinto elimbonga ngayo leyo. Yini? Khonokho okwenziwa ngumntanakho. Yikuyini? Ungeze unganawukwazi wena mama. Libhizi mamfundisi mamfundisi. Yebo mamfundisi, yebo mamfundisi. Likwazi uhlula umntanakho ngilingidle Hayi, isithende. yabona uyanihlolela sibili. Kwenzakalani? Ngiyakuhlolela. Hayi uyanihlolela. Ngiyakuhlolela. Utheni kanti njengoba ungasachazi awufuni nokuhlala phansi ufike uyama nje awusachazi. Angeke ngihlale vele amanyala la ngihlale ngizohlala emzini wesikhohlakalo. Kwenzekeni? Mina ngifuna ukwazi ukuthi kwenzekeni. Uyisikhohlakalo wena mfazi wakwazi. Ngenzeni? Uyisikhohlakalo. Ngenzeni? Ngiliphethe kahle lapha nebandleni lenzela noma Yini? yini eliyifunayo lo mntanakho la. Yindlela elimbonga ngayo. Angizwa phela ukuthi ukhuluma ngani mina. Umntanakho lo kalali lomkami. Isisu leso Hayi, hayi, hayi. asosiso somkami yini? Asithatha ngaphi isisu Awukhuluma somkami? iqiniso Eh, la mama. eh, eh, Umntana lo mina uyijaha lakhe ngiyalazi. Wafunda lana. Ijaha lakhe limithi sile ngiyalazi. Wafunda Ulazela lana. ngaphi uqamba amanga. Hayi ijaha lakhe ngiyalazi. Wena into yenza ukuthi ukhethe umntana amphathi kwabantwana besonto abaningi kangaka abagcwele isonto bebangu-1000 bebangaki. Kwenza kuhamba njani ukuthi uzukhethe wami umntwana? Umntanakho ukhethwa yimi kumbe umntanakho ngiyokhetha ukuyalala lo mkami. Ubabone ngaphi wena? Akula muntu ongakwaziyo lokho. Hayi, hayi, hayi. Amahungahunga asegcwele la Ungahambi umntanakho ulala lo mkami. Ungahambi ulalela indaba zabantu. Ungamphikeli uyakungekho. Ungamphiki uyakwazi nje nawe lokho. Mamfundisi. Uphika iqiniso. Mamfundisi, Yindlela elimbonga ngayo. mamfundisi. Yiyo yini indlela ungathi manyoro manyonyoro ngikhathele mina ngamanyaleno angithi yiyo indlela elimbonga ngayo yini ngiyabuza. Kanti mina ngisoze ngikuvume lokho ukukhuluma ngoba vele kangikwazi. And njengomama omdala umamfundisi ngabe into leyo uyibuza ngendlela elungileyo hhayi ukuthi uzongimela la kwami uzongibuza into Ubufuna engayaziyo. ngibuze ngayiphi indlela? Ubuze kahle Ufuna phela, ngibuze ngayi ubuze angibuzi kahle. kahle yini manje? Angibuzi kahle. Uphika Kaloku iqiniso uzile. ulazi. Angithi manje ungenza isilima mina. Uzizwile ukuthi uqoqothe njani isivalo? Sengijike ngaba yisilima. Ngithi uzizwile na uqoqothe isivalo siqoqothe njani? Hayi angikudingi lokhu ukuthi isivalo ngisiqoqode njani. Ngicasulwa Eh. nguwe ongenza Hayi, isilima. hayi, Ningenza lapha angikwazi. isilima. Ukulunga kwami lokhu lenzela konke njengomamfundisi njengabantwana bebandla. Selijike la ngenza into yenu nje liyenza loba yini eliyithandayo. Hayi. Ngibuhlungu mama. Ngibuhlungu ngomkami. Umkhuze Hayi, umntanakho. hayi. Umkhuze ngiyakutshela. Ngisakutshela manje angithi awungazi wena. Ngabona lingazi. Alingazi. Ayikho into oyikhulumayo. Awungazi. Ayikho into oyikhulumayo ayikho. Angithi ngikutshelwa yini? Kanti wena ungalaleli mina njengomama omntwana. Ngiyakutshela. Mina bengingayihlulwa yini ukuyibona into leyo Umntanakho kuphelile. Angizange ngibuye kanje ngani futhi. uthole khona. Angeke ngibuye kanje Hayi, futhi ngizobuya awungihambeli ngolunye mina. uhlobo. Hayi hamba Awungazi. uzongibhayela usizo kwami la. Ah.